Ngaphephelo the comedian namhlanje bendilapha ku-Unjani podcast cela lisupport kuzo zonke i-platforms bakhona yebo danko. The city of Gqeberha brings you Unjani podcast. Aisani iziwe Gqeberha yintontane namani Jani yabulisa pa kunjani. How we gonna grow if we ignore But it's some cake. How we gonna know the death of Biko and Chrisani? Waterways. Kubeko namasiko or kanjani uvuyo zenge mbeko nokubele nobathwani nomculo chazimeko uzosiya kwenziwa njani i-vibe izeno nene noma isiphino kunjani. Good evening and welcome to Kunjani Podcast, the podcast with HD content. My name is Luvuyo Van Fall. Kuqinapto la platform waha. Uzithonga zithathu kwetini ngomlunjo kaloku undaba ilandwa kuthiwa bona bathunywa eMkhomazi suka baduka amahlathi. Namhlanje ngiphathele elinye ihlanya lapha eMotherwell. Abantu abaninzi bethetha ngalo bathi he is underrated. He's destined for greatness. But kukhona ukuthi abantu abaninzi abamazi. He might not be popular, but he is actually very, very good kwinto ayenzayo. So ngicela naye namhlanje. Ladies and gents, suka nakungaphethe. Okay, so we go put them kuweni. Man, kuhle. Akho nto funny. Welcome to Kunjani Podcast. No. Kwesini kakhulu ngelithuba. Yeah. Podcast kunjani. Yeah. Yebo. Funny tuqhelele ezi phone. Hayi nyala ndibona before. Ufit nyana. Itoti zepaint Yeah? nomchayelo. Sure. Gravile concrete. Sechuwe engcabanga. Kaloku ngenye imini ndakubona kudlalwa igame ngapha kwacathi noba umuntu makamabo uzawubanjwa. Kwabe kumtshayelo. Kwathiwa hayi sure ngingaphephile. Sebenza nomchayelo kahle. Sure. Yes. So Kodwa ke advantage kuthiwa ula material ngophuki ho. nomelele. Yeah. Nomelele. Uchi. Yeah. Umthetho wakho mhle apha okanye uncathu. Nditye kakhulu. Ne? Nditye kakhulu kunasemsebenzini bayayazi. Ne? Uba ngabe sami isikafti ndisigqibile sabo ndibona ba utyila kagqiba. Hayi ngena kuko. Ndiyangena. No siyabulela bona nathi ngapha xa usika xa sokumema waza mfondini. Nawe njengobona kudala siqhuba apha kulo msebenzi siwenzayo. Sizama ukuncokola nokuqonda amabala abantu ngokuphandlwa imisebenzi emihle abayenzayo. Ukhona beke walapha apparently naye beke wafumana some calls from abanye abantu kuba bembone apha besithi efonini kuziwa njani pha ku-podcast wathi indoda mayisebenzi bengumsebenzi wayo uthethayo izawubizwa abechaza bakubangibani loo nto. Yo. So akukho nto yoba sizawungena ngedolo okanye sizawuthini sebenza uzawubona. So you happen to be one of abanye abantu ke esithe xa sibajonga. Not only bajonga ukubona umsebenzi wabo omuhle kodwa abantu abaninzi esinabo apha bathetha ngalo ngcaphephe. So saqonda uma sikusondeze man sike sinqobole nawe ke sive nawe ibali lakho. I want us mhlawumbe siqale kule ndawo ithi ngcaphephe. Why uthi ngcaphephe? Yo, ngaphepe. Eligama abantu bayathanda ukubuza nyani ke indawo ezininzi. Eligama lithi ngaphepe. Xa senzithi nyani, lazithi yangokwa. Sure. Eligama lithi ngaphepe ligama le-family. Ukicela ngotatam utatomncinci waseDimbasa. Sure. Wayena lathemba ixembona ke. Kanti xa ndithetha into zam ke zejoku ke. Athi uyincisha ingcaphephe boya kuthi. Okay. Egama phela ndisebenzise ekuhlaleni laphela lisiza kum. Kwicala lakulo mama nabo ke lento yami athi ke kuba ndithatha ke icala lakulo mama. Sure. Abanye bayacula umalume wami. So ke ngoku abanye ke iphinde incoke yabe ingcaphephe. So nalapho bazawethu ngiyaphela ndibizwa ngongcaphephe lo. Ngabona uba ngaba manje siphela igama leqonga mandizinikele abantu sebendazi abantu bezakala ethi ngcaphephe. Wow. So grand ngubani igama lakho mfowethu? Igama lam Ngeke ngalazi. le ID. Yeah, sure. Ukhona. Alright. Hey, limandi mfondini.
ukhona. Alright, indoda ngeyaphi kumni? Sukwini lo. Oh. Ndibasho lawo. Oh. So njalo. Okay. Wasuka. Alright. Khona sinokelela nje mhlawumbe ingcaphephe kuba ke apha injongo ukwazi wena. Phambi kokuba sinqokole ngale nto sikwazi ngayo. Siyithanda nje ukwazi mhlawumbe lo mfo ukhona uzelelwe iphi inkaba yakhe. Usizobele mhlawumbe nje ukuba ukhule lephi, khule kunjani, ikhaya linjani. Mhlawumbe usinqokolele nje kancinci amabala nje amnandi pha ekhaya ngexesha elikhulu. Ndiyazi uba kumandi kumabala kudala ukukhula. Asisherele nje balona childhood life yakho. Ndikhulele ndizalelwe apha eBhayi. Ndizalelwa apha eBhayi mtshana. Ndizalelwa apha eBhayi nje ndiyiprem mna. Iprem. So abanye iitshomi zikamama nje sendikhulile nje xa sidibana bazibuza uba hayi bani noPinky kukulinyana wakho lo enguthiwa hayi mana because bathi ngondandizalwa utsho nomakhulu wam nodaba bam uba ndandingangebhotolo. So besithi uba ixesha lizolenza so kuthiwa ndandifakwa imibhobho nafo amanzi apha entloko into ezinjalo ndizophuka nokophuka kuthiwa ndandingabanjwa nangubani nango ndade ndiphuka ingalo phinde kenye iveki phinde ndiphuka umlenze phinde ndidityaniswa so yileyo itshomi zikamam zothuke baba nguye nyalo ude walenza ixesha Also usakhula ndisakhula ndomelana ndafiwe igama eligama lethu ukhona abantu abaninzi bayathanda ulibuza ba xa bekuthe kwaziwa ngoso akhona zikhona basemsebenzini kubuzwe ngubani lapha esayithini ndithi ukhona kuthiwa siyakwazi ukhona ngubani wena ukhona hayi yathanda udlala wena baphela ke noma bebhala akhona njalo akhona ndingo-ikhona ndithatha igama lami hlaze ndawo nomntana uyoba ngu-akhona ke lo ndimfunayo mna ndingu-ukhona elagama lifike njani bhuti elagama lethu ukhona xa ndibuza utatam kuba phaa kowabo ingowogqibela kumadodana ayingulonyana ke utatakhe phambi bavuke funeka menzele into ophunga. So ke kwathe ngalo minazana ke thile ke xa menzele into ophunga uya ku-round 1 xa phinde uthatha ikomiti yokwenza round 2 mani uyabona ba hayi mani akadabiza yothatha le komiti xa yomjonga utatakhe abekade uthatha kutshabile zamothusa ezo ndaba zezinye zezinto ke zabangela uba ndizalwe phambi kwexesha umamam wayekhona ngaloo mini so ke ukabangela uba ndizalwe phambi kwexesha ngenxa yokothuka kwatata lowo ngenxa yokothuka kuba utata omkhulu angabe kangahlaba kwaye ngenazo ke zifo iswekile ne-heart ke lo xesha wathi igama lam ukhona nangona utata ke tshabile kodwa ngubukho bam ukhona. So ke ndakhula ke phaa kulotatam ke nobantwana bodabawo. So qonda the same day utamkhulu esweleke is the same day uzalwa ngayo na? No, ngelaa xesha angcwatywa ngayo. Ngelaa xesha angcwatywa ngayo wena wazalwa. All right, okay. And then ke ngoku ndakhulela phaa kodaba koododa bam ke ngoku. And then mos ingqondo imane iflesha mos imane ibuya apha ekukhuleni. So ekuhambeni ke xesha phaa ngo-94, 95 ingqondo yam ndibona ke ngoku ndifunda apha eMotherwell apha eNew 5 ikhona ikrishi ekuthiwa kusechumane ndandifunda khona ingqondo yam iphinde ibaleke iphinde izibone ndiphinda ndiseSomerset East kulo mama kamama umama kamama ke lipetikazi ulikhala uprata kakhulu ke phayana ke eSomerset East bendihlala kwifama phaya ekuthiwa kuGwaliti ndisuka apha eBhayi ke ngoku naphaa ke ngoku ndisebabini abantwana phaa kulaa fama izindlu zazi-1, 2, 3 zaziyi-4 izindlu zapha kwaHaliti and then ke ngoku sasimana sithathwa yibhaki le nto ikhombi isisetown ndifunda ke ikrishi yamakhaladi phaa kuthiwa kuseBZB. Ukugambela intombazana kuthiwa ngu-Aphiwa wakambuda hayi ke indlela ke sasiclose kakacinjwa famba ndizabethu soba kunye kuthi kube ngoku zinto zokukhula ke saphela sohlukana ke but ndahlala apha eSomerset 94, 95, 96, 97, 98 ndaphinda ndabuyela apha eBhayi ndibuya ngo-98
utata ke ngoku sihlala kukho isikolo kakuthiwa kusenqu esasisenqurha e-80s but sisando sihambe ngathi go early 2000 sabasilaphe eWells Estate. Okay. Asikhona isikolo sasiphaya wanifaka utata kuso waphinda wanikhupha ingqondo iphinde lahleke ke ubhuti ndiphinde ndizibone phaa ngo-early 2000 ndiyohlala nodade bawo katata efama ekuthiwa yi-Red Refier. Ifama pho uba ngaba wayilandela erugby uyayifama ka-Dion Stegman unyana wakhe nguDion uStegman edlalela iBlue Bulls namabhokobhoko enxiba u-6 pack ndikhule lapho kuloo fama. But xa ndifika kule fama nje ingqondo ndikhula nje kuthiwa wakhe walapha wena andisayikhumbuli kuthiwa wakhe walapha ndithi kuthiwa umncinci ngoko. Ndihlala phaa nodade bawo wam ke Oliwell so rest in peace. Ndikhuliswe nguye udaba ndikhule sithi mama ke kuye engenamntana ke Oliwell utata wolekela imfusi ke nakabantwana bakowabo. Ndikhule kungakho mntu ngutata ke ndimnaye qha apha endlini. Ndihlonitshwe kakhulu ezifama because ndingumntu akamisi nantoni na eqhubekayo apha elalini. Uye waphayana kumama eyoxoxa social work imise into yonke phaya into yonke. So ke ngoku but ke ebemane batshintsha abantwana bapha kule fama mhlambi kulo nyaka uzawuhlala nomnye wakulandla ithile kulowa unyaka but ke ndandinga-understand ngoku but njengoba sendikhulile bendibona ba xa ukhula mos kuxatyanwa kulo ndlu iphela iba into odlalisa kuni bantwana iba into emnandi. But ke umama xa wayibona imeko yalo mzi ngalo nyaka uthile ngoba mandimthatha umntana because yambona lapha esikolweni uqhuba kahle ekapha kuye. Then ke ngoku ufumaniseka uba sometimes xa ezapha esizapha ebhayi aqumbe mna hayi makanishiye andihlale pha efama. Hlale pha efama but xa ndiphinda vele ndijonga no utatam utshate nomama kabini umtshato oqala bohlukana bafina umtshato wesibini bohlukana. Ndibona ukuba kulaa mtshato oqala ke ngokula early 2000 wayehlala phaa kuye but the reason wayengandibuyisela apha ebhayi sakuba uba ngabani lapha ebhayi ndizawufunya kutata yabona so ibiyinto enjalo so ndihlala pha efama. Pha efama ke ngoku ndizawushiywa apha umama uzawuthi xa ndishiya ndikushiya apha kule nto ke kuoma uzawufika ngecawa ndikomnye umzi. Wonke umntana ungumntu akamisile wonke umntu ufuna ndibe kuye wonke umntu ufuna ndibe kuye yaqona. Ngoku xa ndikhula apha ebhayi ndiyazazi mos nditya into ezithile nezithile apha efama indlela yokutya ayifani. Ayikutyiwa isophu yenkobe hayi mama andiyifuni le nto isophu yenkobe kakutyiwe roasted kanti itya umphokoqo kuyozingelo kuyophakula impilo nje ibingafani kodwa bekumnandi kuyo yonke loo nto leyo. Uyazi uba nangona ndikhulele kwifama uzawuhamba nayo akakwazi nangokuqubha akakwazi tu because pha efama kukho amadama kubekho le nto kuthiwa ndithi windmill bekhala badivan pomp kuthatha iroiling ezintambo zobopha amabhali ebomvu ndifake itube eviri itube yetractor achterviri elangasemva izawublasta mos imbambi so ukwenzela uba uba ngaba ndiyatshona ndizawuphaa kuye andikakwazi nangoku uqupha. Apho ke efama ke into omculo ndiyiqale phayana ke kupha kwisikolo sikadaba weRefier. Sihambe ke ixesha lokubeka iikhonsati ke nezinye iifama nezinye iifama ke kwakumnandi ke iikhonsati those concert kwakumnandi kakhulu ndigqiza isikolo sam red ngeenqwelo zetractor. But ingxaki ke yokhwela itractor xa kwenye ifama enqweleni akufunekanga uze sowunxibe iuniform because uzawufika umdaka lolathulu so funeka uzowunxibela ngaphambili. Yaqonda hayi ke izawuqala ikonsati ke bhuti ke ndiba lapha ke xa sekuzophela inyanga umntu ofuna ukonqwenela ukuze afikelele ke uzawuthengisa ijinja ke kuthengiswe amagwinya ahlohlwe ke loo pitshart neelekesi kwakumnandi. Khawutsho ke kokukhula kwakho mani uba sebhayi uphinde besezilalini basebhayi udibane nini nowiwi? Unowiwi bhuti unowiwi ndimazi unowiwi ndimazi ngosibu unowiwi
ndiyabhala creativity. Yeah, wambona lo noWiwi. Creativity ndabona Lo nto lesi uthetha ngayo ngathi ukhona umnyama lo mntana. Akatekiseki lo mntana. Akatekiseki lo mntana. unoWiwi ukhona encwadini afanile creativity leya. Creativity. Ngenye ixesha ngithethe ngezinto ezenzeka nyani. Ngenye senditsho xa niseqongeni. Ngoku ke nathi siqombe abona lo noWiwi. Andisabawo lo mbona lo noWiwi. Injala activity yakaloWiwi. So xa unothi ke ukhona uhlale apha ujonge emva ngehlobo okhule ngayo. Ikhona into enye mhlawumbi onothi uyayithatha yaye mhlawumbi waza wanomntana nawe uyazuyigqithise kuye. Just one thing nje, when you look back at your childhood life nendlela okhule ngayo uthi le into ndahamba nayo. Imbeko bhuti, imbeko nokuthandaza. Ngoba bandifundisile ukuthandaza. Yabo ndayecawe ndingathandi. Kufanele ngoku uba ngabandanga ngomvulo zabuza ilizwe belisithini. Kunyanzelekile ndiye ndiyoliviliza kodwa ungayi nje uye umamele. Ndimamele. Ukuthandaza nje nembeko because umuntu wayehlale sithi umntana uyamthanda umntana akasithandi isigeze. Aphinda athi kumbe ngoxonga umntana funeka uhambe ngothenga ngothunguthu. Uthi umntana xa ngumntana uthi thandeka, uthembeke, uthobeke, uthumeke. Wow, that's beautiful. Wow, that's beautiful. So ngexesha ke ukhula uphathu baseSomerset, uphathu balapha eBhayi. Lithini iphupha ka ukhona? Uphupha uthini emfondini? Uba uluthini xa uzibona umkhulu ngela xesha? Ngela xesha sesifama. Ngela xesha usemncinci nje noba ngela xesha ubani usithi useBhayi uziswa ngapha. Useyoung nje iphupha lakho lithini? Uphupha uba uluthini? Ngitile kakhulu ngithandile into yaseStivini ndidlala. Bendizibona iseTV. But engqondweni nami into ethi ndayazi ba abantu abasibabukela eTV yazobabona ngeso lenyama ndacimba bakhe ilizwe labo bodwa bona. Kodwa lixa kodwa ndizawuya eTV kodwa ndizawuya eTV kuba kwakudlalela into inkqubo namhlanje. Ngomso ndivuka esikolweni ndileqa esikolweni ndivela ndibe yila character phaya. Ibe udlala ibambo lwami ndifika sesithi esikolweni pha okay. Sisititi ndo. Njalo reversa. What's into njalo izibona iseTV lapha anapha kiwa njani iTV. So phaya esikolweni ndizama ufana upictureisha le nto ngawe. Andiqondi ngumntana othule at all. Andiqondi ba ngumntana ongahle nje uyabhalwa kwabantwana abangxolayo. Ngumntana onjani phaya esikolweni? Primary. Hayi ngithanda uthetha grade. Ngithanda uthetha grade. Kakhulu ngithanda uthetha grade. Sesithi noba bingendime sometimes uzawuthiwa ndim because ndim. So ubungumuntu kwasesikoleni apho awukho kuyahleka. Xa bengekho esikolweni basuthi ecece ungekho izolo. Ecece ungekho. You know ndike ndabukela enye set yakho think ngo-2019 ku-YouTube. You just came, you didn't say anything, abantu bahleka. Kwahlekwa isidala ukathethi. You know, I think that's where you were talking about unoWiwi. Okay. Yeah. And robots. Robots, yes. Yeah, I think you talking about unoWiwi. But just nje ubukho bakho ngene nje station. Awukabulisi. Kwahlekwa structures. After some time what? Molweni. Is it something abantu whenever upukhoyo mhlawumbe abantu bakuthatha serious mhlawumbe le nto ba on that day you just abantu baye eshowini abanye abantu abakwazi but wavela wahleka nami ndahleka ngokuthi bukela just came ngathi utyalo kodwa hamba I just stated so abantu bake bakuthatha serious anthathwa serious anthathwa serious hayi man ukunyaka apha 2013 14 15 16 ndingaziva right andiyaba kwakusenzeka ntoni apha kum andiva buhlungu but ndiyaziva mana hama nayindimo mani ndingaziva tu right ndadibana notatam emxeleni tata andiziva right utata right ndiyazi tata ndinapha endlini ndifuna umntu ukuze nimbona akakho right abe sesibhedlele uyabo so akho mntu ndithatha serious even nasemsebenzini uba ngaba ndiba ndizawuba late
hayi kusafoka umuntu endaweni nakho ngintoni lo sicima ko serious thina uzoza hayi bo di serious even amantombazana thethe nentombazana ba ntombi ndekuwe manje ba cede number yakho hayi wena uzokwenza ijoke ngapha hayi bo kuba uzokwenza ijoke ngapha wena akho serious hayi nto serious tu serious nix so udiclare ngokuba declare phase uba ngabe ntina abantu ndisendaweni ethile ndiyayifota bangabuni gqiba kwethetha nobani ngokuyaphosisa nje screenshot uthi into ethile ndidibane proof nje xa ndisenza into ngoku hayi akandifowuni ndithi ubani uthe wathi hayi yaphosisa kangathi okay masimfowunele buti into ethile butheni kuyo nto lo ngcaphe uyathanda udlala athatha serious Sure, man. Ndithi ngasemsebenzini kukho umoya phezulu ndafowunelwa ka hayi ngiphephe ile nto ucango lakho livulekile acela utyhalekile yazi umjondolo ngawulanyana yeqo ndixelela pha isinehamba sisi kuthiwa phaya kumba umnyango uvulekile uyathanda udlala uzovuleka ntoni umnyango utyixa lithi ntixila liyadlam kwezike ntoni uko serious kafuneka sifowuni bhuti uthini hayi ndiumakhelwane wakho umnyango wakho yabo thetha serious andiyafuna ukuthini but kona misisi nayo onayo njengoba besina serious umsebenzini uthi yena understand uyayazi xa ndi-serious xa kwe-serious noma ndisavuye yafuni akabikho umntu okumamelayo obhinqileyo uphalaza inhliziyo yakho ukhona ndandidlala ku-serious ndandidlala futhi ndandidlala yinto lendifake kuyo ndingokwe-serious because ndinalala uba akazondithetha serious akazondithetha serious. So maybe you must do that ukuba ukuhlala njalo udlale mhlawumbe izinto zakho zakwenzeka because when you are serious azenzeki maybe just be yourself and but ke kwenzekile ke njengoba usitsho uba ukhona uza ku-understanda uza ku-understand uzakwazi nokubona when you are serious and when you are not because it really must be really paining into yokuthi uyindoda ewe eyicomedian uthathwe into yoba all the time when uyadlala kaloku there is a time ufuna ukuba uthethe izinto eziserious. I remember ngexesha andazi bekunini na but as comedians zithi asihlekisi ngoku sifuna imali andazi into yoba bebebhukishe bababhatala kodwa asihlekisi ngosifuna imali sanuthatha baze yonke into siyahleka ngoku lixesha loba sithethe i-business and then xa sigqiba i-business we go to the stage sihlekise asihlekisi thina all the time. So it must be painful into yoba uthi all the time apho hamba khona kucaca into yoba awuthathwa serious because ngoku noba ungayabizwa ukuthi manje ufuna nansi igig endaweni ethile yabo uzawuthini ngoku usithi hayi no 5k Buyela kuwe ngizobuyela kuwe zikhona njalo azenza loo nto nangoku ndinemali ndidusela operation ndinemali enguthini wena ndiyithathe ndingayithathi khanyuse bra okay so ndizabuyela kuwe yawo imkile ke lo hlobo igig imkile. Before we talk about gigs and the comedy ndiyaba uyazi uba iqale njani into yakhe ye-comedy nothando lwakho lokuba ume phaa eqongeni because abantu abaninzi they get these friends abathi unzwembu ntwana yam you've got this yenza le way and then ufumaniseka hey man andiko-grand for le way because umzekelo abanye bagudi kokubeka ividiyo benze ividiyo bahlekise xa bebodwa but xa besestagini different story. But kunabantu abaninzi ababesinabo apha wethu abosiya seyo wethu abo Katsino abo Ntsika qha and all those guys. I think there are two guys abathi there's a gentleman that we feel ukuthi is underrated, that we feel ukuthi South Africa ilele kuyo, and his name is Ncaphephe. He's actually very good. Enye ide yathi ngichepo uNcaphephe is very good but is not popular. Omnye ude wathi thatha a big artist okanye a big comedian uthi uNcaphephe makabe ngene before yona uzakubona izimanga.
Serious. So many people bethetha ngabe besithi we feel ukuthi akukho popular but he's so good. So ingabe mhlawumbe lento yenziwa ukuba ukuncipha kwakho mhlawumbe social media ngaba kukwenzwa. What do you think it's lacking? Because from 2019 I watched the video, the video 5 years ago. Killed it. But yet there are people who go to ngiyamazi ukuthi ngaphepha sathi mbani ngaphepha. Is it mhlawumbe kungabonakala kwakho ku gigs? Is it kungabonakala kwakho social media? What do you think when is this? Lendo abantu bethe speak so highly ngawe and how good you are staging, but abantu abaninzi bakwazi. What do you think is the reason? Look, alibone reason. Qale nikelela nto ba yonke ixesha layo yabona inkanyeza zigqame ngofanayo yebo sizokuhluka ukuthi nikele nto leyo kuba ngaba kumele zikile ndibe phezulu lizawufikela xesha nikele nto leyo. Okay, ngibuyele ke kula question bendibuza ba iqaleni le nto yakhe comedy, when did you decide you want to do this? Okay, i-comedy ndiqale from ndiqale ngisashaya lesifana uqala akayazi ba i-comedy because sasithi xa besilapha elalini siwela umntwana sekwezinye ilali ubuzwe ngesimo sapha kwenzeka ntoni umuntu endimbaliselayo ndiza imitate ivoice yala muntu ba uthe wathi umuntu omdala emamele uzothi nguye hayi ngiyambona nguyanyalo khande yenzeke la kanti mnike i-character yala muntu ndamzobenza uyabona lento nditshoyo so indelela hlobo yabo then i-comedy uyiqala kwami kahle uyabanda dayitshalwa ngabantu dangazazi bande comedian for like i-stage ukusephuma stage ndandingayazi but igazi zami ezingibiza ngo-Mr. Bean pendleni Mr. Bean yabo ndafakwa i-audience yathi uyi-comedian ndalo comedian because kwi-arts ndiqale ngoba i-fan qala mana ngibukela i-theatre nomalume wami uSimphiwe but amaze umambiza ngoSpeed. Okay. Wedlala nomhlobo wena sometimes abe ngundomelele badla change characters director no director group uJino Sakulucha Brothers yeah we are going for unfake art space arts yabo ndibukela ndofuna nami ngiyafuna ukuba lapha stage ngenza lo amasithi ngibukela xa rehearsa ubukela ubani ndibukele okay so kwaba khona ibra ekuthiwa nguXabiso uxolisa ngubelanga pha eAthenaeum 2014 senze sessions pha so ngela xesha ndiphinde ugrade 12 wami eDuke College so all Fridays ndingabangeni phaphendle ndandicela imali ye-Fridays because hayi ndifuna yapha ke ndiphinde ndibuze yabo but phindle ngingabonelwa ntweni le into yakho esikolweni hayi ke mana ngiyapha eAthenaeum phayana ke ndafika ndenza i-poetry ke i-poet athi ayo-poetry leyenzayo wena ndike mabhudike bese mayiking kani because davela that bayigroup ye-poets bona ngiqala ungena ukuzazi i-artist yabo naba be-theatre busy poetry ndenza umculo hayi nomculo wathi awukwazi ukucula wena i-comedy leyenza hayi bo ndithini na hayi ke ayikho umculo ndenza i-comedy ndayiqala i-comedy ke lena abantu bathi hayi ufuna ukudibana noSiyasiya akufake ezintweni udibane noKing Khotla udibane noTshepiso Nzayo mana ndisiya ke kwezi gigs ke ndiyobukela okay comedy izodlo okay lathi ndayibona ndathi ndabhala ke ngoku okay uqala kwabubhala ke ngoku kodwa kathopa kulodama inokuba ndinohile because umnalo ndibona sesestagini nabo ndiyabhala okay ngizathi ndithi bayisebenza qonda iphatha incwadi ngoba yanisele mosanchaya banje tavern abantu finali incwadi ami lapho weza lona inengqondo lelwana ndibhala qona ndibhala lento ndiyenzayo yabo xa ufike stage zabayo yonke weekend bese billionaires etwes kafika utabali fa wathi okay so yamani khulu comment so uXabiso Zweni
ngenye ibhuda naye good son of that ape P uXabiso Zweni ngomnye wayelandela istory zami ke nje sithi senze comedy ndiyaqala uthi Ncaphephe uyabhala in sense of humor but istory zakhe zine continuity ka develop istory zakho uyaqona ukuyibhuda ke ndibhala nandi ndophe futhi hayi uzakahle baninzi nje baba abayibonile ipotential obhuti anele peni zonke le crew zokiswa xakuxaku umaqhamfani yonke mani even lezi ziculayo ibulazi nazi ibonile potential uyabona nonto ngibonile mangathi ndikubonile ndivile emhlobo wenene pha kwi-BE the other day ndabona uba hayi awufikile yho dandisoyika ugeza kangaka dandisoyika uba ngabe imamela imulo yam pha xa bebendibonisa bathi Ncaphephe sami kwelo mhlobo wenene ndadalamkela nam ndiyoyika laa xesha ndikuba engqondweni yami ndinento ethi uyabona nje ndiqala ukuza apha namhlanje ukuba ngaba ndibhudile kuyoba nzima uphinde ndenze corrections because ndimanje ziimiliyoni zabantu abantu baphesheya abantu and ke ngoku yaba ukwazi comments akepha ku Facebook ezothi makabuye lo makangabuyi into yenzo ngulo loyo dandisoyika kakhulu dandisoyika. But did you see your response? ndandiyibonile yeah that video yakho yayena ku-TikTok na all over everyone was like this guy is great. Yeah, that's why I feel uba yes ngexesha ndikuva but I just knew mna uba you're gonna crack it. Hayi ndiyazile because after ndikubonile ezinye zevidiyo zakho because kaloku abantu xa bethetha ngawo apha uba hey kuchapter uNcaphephe ngubani uNcaphephe ndamjonga lo Ncaphephe shini Thixo i-good mosleche then ndandinova kuthiwa hasaba uNcaphephe ndanyusa wayile ndandibhideka kuthiwa iNcaphephe xa umntu kodwa wena uphindile kuhloboni ndawo uNcaphephe yena iNcaphephe nami ke ndiwe ithi ke ndikurhabulisa ayinguwe lo anongisisi nongisisi lo tata yona iNcaphephe uNcaphephe thithiza njenjalo no ndayibona nami I think you killed it ndathanda wabagezela bonke pha wangena nakubhutisa lo wencwadi bonke ndayibona lencwadi ndayibona price and price ndayibona but iphaka bokuthuba kodwa uyayazi yena ilezebale gale community nyaba futhi kuba kukho lanto ebody shaming nelolu izinza yithini le yabo so that's why babumamele pha dandetele we ka topic ka bhuti siyakolisa ne divorce so ndaqomba uyenza lula manje iqale ngerality abazali bamna ehlobo ndixelele abantu bathatha kabini bophela bahlukana bathi so mandithi siyakubhutisa angayiboni ngathi sisigezo le yabo babona ndihamba ngalento kokoko apha so ibanzinyana ibanzima ibona nina kuphume ngaphandle uyodlala andingala ngqondo ba indlela endithetha ngayo eBhayibhile xa sestage funeka ifane napha eMonti bayana kufanele nisebenzise terminology yaphande ba okay apha ibizwa ngoloni into ethi umzekelo abeBhayibhile uthetha ngoAccuse okanye ngengqinikazi oba uthetha ngethuna bayale eqonce naseMonti uthetha ngengqina kuthi utwengqina kaYehova but manje le story siqobe lo mfana utshayile okanye uqhubeka ntoni ingqina sihamba nengqina lam satshaya sihamba nengqina lam akubanga iBhayibhile apha ingqina so funeka uthembileyo okay apha into ethile ingqina lakho kanti uthi ingqaba pha ayehamba lejani into lelo hlobo bizi nje amagama yabulala yakwazi ibulala into la. Oh, that's beautiful. That's beautiful. Tell me, ingaba mhlambi njengoba umsongele ngokwi-comedy, who's this guy that uqonda by ndijonga pha yawuthi yami liyabona ndijonga pha akekho umuntu ongena-favorite yakhe akekho umuntu ongena-hero yakhe kwinto ayenzayo in your case like indlela yobhala or no just your hero someone othi kwi-comedy nanku umuntu endimthandayo ewe ndabathanda abanye mhlawumbi ndina-3 but ndiyayithanda le thanda istayile sayo and zikhona izinto endizigqathulayo nampha kuye inkulu mos i-comedy even overseas nalapha eSouth Africa even nalapha eBhayi all over nje ukhona umuntu ojonga kuye asenizirefans but there must be one guy okanye ke kwenzeka ngeli hlobo uyakwazi ukwenzeka uba
kule period ngoku umuntu enimbonayo ba useforming okanye he's been doing well kubani ngoku? Not I'm saying your all time favorite, but umuntu that there must be someone man apepe. Akazobetha manye mathi. Kusiya uthanda lento thu. Ubhuta kaThuki. No, ungabe mhlawumbe kuyembukela ke ezinye iset zakhe. Hayi kaThuki yo sitshintshile isitayile sikaBhuti sobhala ngo. Sitshintshile ngo, sitshintshile kakhulu. No, Damas, it's very good. It's very good. You're not the first one utsho. Sitshintshile kakhulu. It's very good. Kandi ndizamujonga istyle sakho. Nestyle sakhe nalento usithi ngusiya say. But iseke samhlukile kuBhuti sobhala. Yeah. Sahlukile. So when uzawubhala kufuneka uyohlala lwandle, kufuneka uyohlala ejointini, kufuneka uthini, kufuneka kubekwe space emondweni for you to put together, because xa uzawubeka nje uzawuperform njengoku uzawuperform pretty soon. Ndikubonile ukhona kula list. Another ingqushwa nakanye phi, but you will tell us a little bit later. Abazi abantu bazabapha. Uyazi la crowd. Yebo izabapha. Ngoba kuzogcwala abantu abakhulu gqithi. But you have to prepare. Wenza njani when you prepare iset yakho? Futhi ingxaki iadvantage amthi the material needs. Okay. And xa imaterial ndibhala ngoke-contents. If uzawuthetha ngenja ngoku kuyakwazi 20 minutes iphele ngoku ndithetha ngezinja. Bandithetha ngomngcwabo 20 minutes yabanza igqiba ndithetha about. So i-show ndirida ku-Ems because nguye oqelayo ungena. So ndichekisha kaba ku-life 10 minutes wakhe njengena. Okay, aba bantu bafuna umamela i-comedy enjani. Uyabona ba uye warhabaxa ndithetha le yami yasethaveni ndiqonde abantu bafuna le wethu andingene ndokwenza nini set. Uza nje wena prepared. Prepared yabo. Ungafocusanga kwinto ukuba hayi induku yami le. Awukwazi tu. So kwezi gig uperforma kuzo, is there a moment uqonda ba asoze ndilibala? I've performed endaweni ethile, yes. I've performed at work, yes. There must be one ndawo uperforma kuyo osayikhumbula namhlanje. Hemingway's. Hemingway's Emonti. Ivasco mashoka luphelo kodwa singevana. Show leyana ndangiqala uperform audience engakayana. Bantu bangaqedwe ku1000 ababantu. Sake le perform audience like this strictly stand up comedy. Abantu banga azange tu. Ela lapho ndavula ishow. Yeah. Bekugqibela khona stadium ovation. Wow. There's vele. Uhlika kwami vela ke show besenzela abantu Bhuti ngowaphi sithi ndingosepa kodwa sisiyazi asikwazi nomyeni wami thina uluphela ukuzamela ukuthengisa before ungene but man uthi ngokungena estage ingathi awukho sure lento uzayenza sahlala sagqiba uthi no awusebenza kumhle kakhulu uthi lesibele ndaswaphi ndaviswa kamnandi Bhuti ngoku ifilm yokubangabe bona xa ndifaka uposter namajita waziwayo kukho la abantu showini bazozela obani nobani andikho mina mose ba TikTok unintoni xa kuthethwa kuthiwa crowd pool kuthi hayi crowd pool so okay sephinda sibuye ba dance kufaka yeah so ndilinde nje ba okay ake ndifaka but dad ndibale yanisho Ndiba because kuba flow abantu le uthibu ngibone kuyo people support work yes abantu bavele ba 5 years ago yes Danda bukwanga phaya awusuppose yadlala kule show uthina abukwangi danse back nje ba station bakuba liphando obulesa i-comedians ezibone phone ibutton andwala manje losaluda nje kafanele kuba i-headline ayikho okay so kabuza phakathi nale comedians abhukwanga kuyo bangubani lofaka phakathi kwamnali amajita avuma le ndihamba la yesibini ngabhukwanga zayazi umganga wathwayo uloku nazo so zifuna outshine wathi lo emsayo ubone lo emsayo wathi no nanku umjito ontsevu novala ndawo umjita ebeza umtsika engumtsika waye emsana wena ubone se athenium ndinxibe imask ka Zoro le Zoro
ikhona kaloku nenye unsika akubiza kuya think nayo usebhodwa ise-Athenaeum leyana okay yayi-one man show kaluphelo kodwa okay then le yayise-boardwalk leyana yayise-boardwalk le kanoWiwi lekaloWiwi andibiza lathi bathi nangu umjida vele kangene phaya and then ife yami loba ngapi one lo mjida ndimvalela ispace apho ngulo bezo-headline aku-headline nabalelake wena ndiyazi headline number 2 andikho kwiposter ngubani ngokulo ngiyayibona lento nditsho ndisoyiyo ngoba hayi bhuti yavela yandazisa kamnandi cabanga ngene so abantu ngendlela andazise ngayo phaa kuwathengisa ngayo ebeserate abantu bahamani balungisa ukuhlala nansi headline basabelelo yabo ayinto lalahlobo no I think continue to do lento yenzayo be humble ungaleqi uba kuthiwe hayi wena uyo crowd puller wenze lento yenzayo bakhona abantu abanjengami yes nabanye the crew ye Kunjani podcast abakwazi uyibona isakhona mna I believe strongly that you are destined for greatness. It's just one big opportunity ezakwenza uqabele ngapho ngoba xa une conversation elihlobo no CSA awuthi ngoku uthi ndinswambu abamtswambu ka andiyazi ke like ngamazwi like awabuntswambu awuphelanga ubuntswambu unibona ndiphezulu ungibona ndiphezulu adathi ba indlela emtswambu ngayo but andiyilambelanga icomment uthi awuyilambelanga icomment but untswambu uthi yonqena sometimes kezinye ishow ahosta kuzo xa ndifaka udatsho ba lo mjita ndizomfaka ukilevel yam ngoku ningamdoubt level yakhe so but ndisokolile kungena ke comment ke kuyi yefuna indaba yongena kwi-comment ungahlekwa. Have you ever experienced that ungahlekwa jokes zakho? Kuthiwa ufile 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 uyibaphu ubhutela we so vele umna mandibe kohlobo seke wafa mfundi ndakhe ndafa but amatyela endefa kuwo ayabaleka okay zikwecomedians baqombe ifile thepa ibaleke noba ifika kabi umna zile shows zaba ndafa endaweni ethini zabaleke ezabo shows sure yo ibabhlungu but andifuna uxoxa iqombe aba bantu intoni bengathili videos babona abanye abantu bebehleka njani andivi kamnandi tu andivi kamnandi iweski khona abantu kwazi ba reader like othesombe okay aba badla ngoyibukela stand up comedy okay so yabo ukhona kwenye ndafa kuyo uyaziva nawe xa ufile wathi sizizike sacabuca eTexini kuthethwa ngeshow waphuma yedwa ya ingathi ulindele ebama kuthocwa ke impoto yerobothi wathi bebe hamba la impike embuke namhlanje sekufunga yaziva indimi ungaske kuphinde ngoba uthi amopherforma ndisuselele kodwa kaloku qhoqa usuke showini sure ubalenza flashbacks yabo so ngokwenza bana flashbacks ezisnacks ngokuba thathethe into ethile kwathi icwa ke ngoku ibabhlungu nyani perform bangathi perform lamangezi sexually uthetha yoba uyaziva na awufile ngoba ndidla ngova xa umuntu ebhubhile like kuthiwa umuntu omkhulu sweleke kuthiwa amanozwile uzabeziva kubanzima i-recovery must be really difficult for you futhi urecoverisha from ukufa mhlawumbe uphefumile wafa ulala njani mfondini to recover awulali ucina la flashback bayisho ngoba ungena thixo kabuhleke into ethile uqombe if ngalamini ufa ngayo ubuqala udibane stage ubuzawuthi hama nayo into yama but kuba uyazi bahama zenzeke ziya namhlanje ifane ebhola la kuthiwe ngafaka ubantu yoba yakho sefomini ilawike nalamini okanye ndilento xewa ixhome ngoke-content yakho ba uyabo uzakwazi ukubulala nayo host ke i-host yakwazi ukubulala isho ungena ubani ngobe kuthiwa headline kuthiwa hey man khawungene number 2 man ubatha abantu hey aba bantu qombe kwenzekani ngaba bantu yabo naxa ungaziwa ke yakwazi abantu baqombe hey akhamba kancane bengisayitsho kwethu yakwazi ubava abantu qoqoba abakho kuwe uyabo usathethe istory sakho yabo ngabona le nto ngoshetho ngostop nonsense
Andikadibani kodwa naye. There's a guy man neThindi Klenda ebhijile. Ngibona ke kwe-shows Ngibona ngaye esi5 stage wayeka phakathi. Performela abantu belumi lakhe. Yes. Yayi competition man bengena bebaninzi. Hey wafa umuntu uqhuba waphuma. Shiya phakathi. Hayi nami xa ndisifa uMC Ndambiza baba kasothatha imic. Hayi Ndambiza nami hamba kasothatha imic no. Because ngoku ubalisa ijoke uyayazi banansi le ndawo. Izababetha bawe. Usike kuthiwe. Thethe mfundisi simamela. Diviso emsuna xa ndisifa. Hayi Ndambiza. Kule nto yakuba une content eninzi mfondini. Uthi ngoku noba mhlambi basithi bulungise banza uthetha le content. Awukwazi nokutsala enye mfundo ukuba try ngale. Because I remember khona into okuthiwa nguMumishi. Seke yabetha ijoke kwathi ixwaka. Yathi ijoke yona le izawunida noko ube nayo standard 10. Standard 10 matric nyana. Yeah, standard 9ish. Yes. Yeah, because we understand. Dabona ba isebenze i-creativity, otherwise intention yabiwa ngahleko kula joke. Bahleko kula joke. So he came up with lendity. And I understand but ingahleke at least ijoke ifuna noko grade 12. You know, first year university. Yeah. So really ingathi inida uba ube creative mhlambi uveze nezinye izinto ubungakhange uziplan. Just nje uba isidima sakho ungamka ukupha ufe station. Because I think bakhona abantu bathi ambhali ndibeke pha stage. Then there are guys abathi ndiyabhala. So if imaterial yakho ke ngoku ifile, what do you do? A freestyler lo. But umlecala mde freestyler freestyler yami yabulana le content besentithe. And ngicule because umbuza usuka pha alana bethetha nganto divethetha ngesikolo wathetha ngemoto. So umnadinika la kuba ngabasiba yi10. Sure. Noba ndaziwa phakathi kwabantu baziwayo but funeka ukukhumbule la content yami cha ngoku lefa bethe imoto cha. Sure. Awuzophinda ukukhumbule enye kwathini. Yes. Nika lonto le. No, that's beautiful. Then ku social media waziwa njengobani? Ungaphephe ukhona suka. Ilo babe nesingesi beza uhlohla la. Yeah, ungaphephe ukhona suka. Mhlawumbe sebenesingesi benguShona, mhlawumbe bengutaka abantu bani, utaka abantu bani. Sukwini, tsaliwe ngakho. So, it's such a bold statement. Ungaphephe ukhona suka. Sounds like ukhona is your name. Ukhona. Ungaphephe is also your name. Usuka is just the surname. Surname, yes. Yeah, but it sounds like it sounds like move away. Ungaphephe has arrived. Ungaphephe ukhona ngoku. Wena so ukhona suka. Yayibona? Okay. Umna ngathi xa bendifuna ndibone loo nto iyazitshela le. Ungaphephe ukhona suka ngoku. Kanti usuka isename yakho. Yes. And then ukhona ligama lakho lise-IT ungaphephe is your stage name. Yes. In case you didn't know, ungaphephe ukhona suka ngoku. Bekuhle banoncokola nawe mfondini nokwazi. Sincokola ngehlobo sincokola ngalo sibone apho ukhule khona, sibone amaphupha akho. Abanye abantu mhlawumbi bazazinqina ezinye izinto ozithethayo nawe that hayi uyanqina izinto but you are good. You know, so we wish you everything man of the best. Kwizinto ezilapha enhlizweni yakho umonile ba zenzeke. Nendlela mhlawumbi masithi ufuna uzibona usendaweni ethile. So kunqonela thina sikunjani podcast ube kanti uyafika apha. Kuthiwa ke xa ufikile apha kwesi situlo nakweliqonga you are destined for greatness. Bekuhle kakhulu uncokola nawe. Ngifuna ndiyabona unxibile apha umuntu asekhaya. Yes, yeah. Musika umuntu asekhaya lo bendibhukiwe Eastern Cape. Right. Show enkulu last year. Sure. Eastern Cape Comics Festival. Sathi bude kuba kuzofika abantu bangaphandle babona ba lento ka ukusine brands natha Pepper. So tibhuda thatha nansi nami ubabonise. Yeah. Sure. Phela ngoku uzawubona ngosi indawo kumakhaya ngamakhaya. Nje babona wa yeah kunjani yebo kunjani. That's okay. No, that's beautiful, man. That's beautiful. Now tell me, before sikukhulule mfondini, phambi into ba sikukhulule singathanda into ba uphosa amehlo phaa kule camera leya yakho. Yes. Uphose amazwi
enkuthazo to anyone there nayo ozamayo mhlawumbe akazami yena bayi-comedian uzama bayi-football player uzama ucula uzama ukwenza whatever and umane sifa ngokwakwi-art yakhe ungamkhuthaza uthini ukuba angayeki abheke phambili njengawe nawe you face so many times yeah uYesu Kristu wafa wavuka ngomhla wesithathu wafa kanye but when he died so many times so ungeke perfect ukukhuthaza abantu uba noma afika kaphi hayi lento ngiyisho mina xa usazi isipho bawusiphiwe akukho umuntu unokubuyisela umva athi balento uyenzayo kufanelanga okanye uyikwazi xa into iphiwe awuyibolekanga uyabona kufuneka uqiniseke ngento oyiphiwe ungadlali ngayo umane uyikhulisa ungaqhayisi nangayo uyabona so ke ngoku ukuze izinto zakho ziphumelele ungaphaphi sebenza language ungaphaphi uzitshele ungazitsheli yabo umamela abantu abekukhuthaza nempazamo zakho abantu bexelela ngento kuyo yilo bhola yilo soka iboxing comedy ngumculo uyabona ubabamele uthathe ingcebiso zabo nangona uzenze ingcebiso zabo kodwa umuntu ubuya acebisa ithathe la ngcebiso ungathi hayi ngiyikwazi ndiyayazi lonto le uthathe ufake ebhokisini uphuhlise nabanye abantu. Wow, that's beautiful, man. That's really beautiful. Yazi njengoba uthetha phandi jonge ezingalo zakho zifika njengoba uthetha ngicinga ukuba beke ndamamela kaloko apha eradweni kuthiwa ukolosisi ukule size yakho yeah ngoba ke bese clinic Yes. wafika lo sesikwathiwa kuye breathe in twasa hlisketi sawa hayi because ukule size yo but I know again now dagela bendinxiba u28 but uthethwa manje ngifaka ibhandi sure hlala nca I know it's a small make man yabo Petri Foyt asiyazi baba yise pa baba yi bayede